Talangnai mo, mo simple no phunuk paio ta. Hingkha khe iko ihi. Mo, mo nai ihi. Iko. Hingkha khe ihi. Iko. Muti kama khati muchin de mo. Ana hap dara muti kama. Iko yang rok bo tongo. Iko yang rok tong hi. Yang rok nai di. Hingke iko, iko. Pura mane alada alada. Iko yang rok, iko, iko. Hingke yang nai di iko. Ang aswk guri phunukya khata rokni. Acha. Hingke iko yang bo, yang se nai phil di yang bo. Iko. Yang nai phil di. Yang bo. Bangla fighting thakle. Ta, iko mo joto no kirek hi, joto se. I joto no si kirek. Hingke yang phaidi. Mo ventilator si mo pura ta phaikha tai hi. Ihi. Oro Namjai kami dang kumu? Mongoljoi Para. Mongoljoi Para, oro Duski bazar ni simi, oro prai tei 2 kilometer salo. O jaga chwng tini phai nuk paikha, prai 33 nok dang kumu. 33 poribar. 33 poribar ni. 31 har 31. 31. Oh, 31 poribar ni nok, iko obo hai khe dalan tanjak. Norok to nukbai khana, tai miya o borok protest khlai kha hinwi chwng khna kha. Tini bo bahai khe phatikha, bahai khe crack wngkha. ONGC rok oro mining khaio. Tabo oro borok mining khaimani bwswk point no twi khai saimaya. Kintu usually ONGC rok 3D mining khaio. 3D mining khai kha hwnkha kai. Abo o elakar gana gini ni je nok tongmani, bo building phano RCC pillar phano wngthok, jokhon omo RCC pillar rijak, aborok jotono crack wngwi thangbai. Tei chwng nukbo nukha oro borok sao je, usually chwng gabodi rogo nukha, pukhri ni twi ran thango, kol ni twi poito ran thango, abo hai khe aro around 100, 300, 200 obo hai khe bo nok aro crack wngkha. Abo twi bo chwng choba khai ONGC rokno phirogwi chwng rohor mankha. Tini oro phai kwtal khai tini chwng nuk phai kha, karon o jaga ni kami ni borok gas pipeline twlangna hwnwi je kheto thangjaknai rok, mura thangjaknai rok borok tini cry wng laijak, chiri khok laijak, justice maya ni bagwi. Tini chwng oro phai teibo khna paikha tamo, miya o se oro 31 ta nok obo hai khe crack wng phatikha. Chwng jotono habwi naibikha tini o nok, borok bwswk kosto khai tini o building tangmani. Kami ahai amchaio nok huk building kaham khe tangwi tongnani hwnwi borok chongjak. Kunu aguli o thangwi jaga pai aro nok tangwi tongnaiya. Kami amchaio no naithok khai kaisa standard life, kaisa dignified life khai tongna hwnwi borok khub dukhu kosto khai tini o nok rok tanglaikha. Aboni bisingo se tini oro ONGC rok kebono swngyawi, keboni consent naiyawi, without free prior informed consent, without public consultation, sara borok oro phaiwi, oro cable wire swngwi borok bum phati rwui mining khai bong tini nok rokno crack khaikha. Tini ang obono sana muchungo, obo hai khe kwbangma jaga ONGC rok khai tongo. Ta kaisa particular obo ADC ni area, ADC ni area o hapna hwnkha kai, mane borok permission nango, keno borok permission naiyawi no borok habwi tongkha. Obono hwno illegal trespass. Je without permission borok kaisa jurisdiction no habwi borok haikhe mining khai tongo. Ang tini obono alert khai rwna muchungo chini takhuk tei bukhuk rok ni thani. Norok je jagao obo haikhe ONGC rok mining khaiwi jodi no nok trek ni phatiwi tongkha khai, aboni se swkang no norok alert wngdi. Ta bono ang ma saka, agi Gabordi o khwnakha, aboni yagulo chwng Jampuijala, Takarjala side o bo phatikha hinwi khwnakha very recently. Kintu aboni yagulo poito chini borok ONGC rokno mining khaina bagwi chwng allow khwlalai tono. Aboni bagwi tini ma sao kami elakani borokno, jodi no norokni elaka rogo kebo ONGC rok bai, kebo kunu company rok bai miliwi obo hai khe samung khwlaiwi tongkha khai, aborokno norok strong sasti rwdi. Tai ONGC rokno without permission hapaimani, borok without proper documentation oro hapaimani, aborokno norok ta habrwdi, tai borokno lama block khai borokno rifrikdi. Tai bono against o FIR khaidi. Tini obo hai khe nok phatimani tini chwng khwnao je engineer rok bo phai sapu abo lepa phuru se ahai khe crank nini beam se bo lori wngwi thangbai kha. Bono nwng bahai khe ko repair khainai. Aboni bagwi no obo ahai no wngna wngthu jeta pura total cost je building tangmani je bini somoi joto thangmani aboni triple double borok rang ma rwnai. Plus je o area hapaimani aboni compensation borok ma rwnai. Tabuk romni o nok romni 10-15 lakh, 20 lakh tabuk thangkha. Aboni bo tin double rang ma rwnai tabuk. Abo se dabi ma tongnai, justice mana hwnkha khe. Tei sara Tripura o ang chini borok alert khai rwna muchungo. ONGC rok obo hai khe hapai khe please, please norok borokno lama ta rwdi, borokno rwkhlai rohorbaidi. Bono kuno je ain kwrwi je, kuno power kwrwi je, borok je jagao habwi phaiya hai khe mining khainani. Ang agibo ma sao, swngjak kangka kha YouTube rogo, media rogo swngjak kha ma sao je ain kanun tamo tong, jeta nwng kaisa mining khainani policy kha khai. Chwng nugwi tong tongo, Nagaland rogo, Arunachal rogo, Manipur rogo mining khai maya. Keno Tripura hao chwng tini demand khai tongo, chini ha najak kha, chini culture nosto khai rijak kha, chini hukumu mukumu laibumo joto dongso khai rijak kha. Aboni yagulo poino se tabuk laga Tiprasa rok kha siya ku. Hwnkhe chwng tini o 21st century o chwng educated, sikhito hwnwi tongo, chwng tamo lab wngkha. Particular tabukni je chakri khai tongnai rok, je lekha pora khaijak tongnai rok, je younger generation wng tongnai rok, youth wng tongnai rok, norok kisa serious khe uansugwi naidi. O ONGC rok ni ki right da tong je, company rok ni right da tong je without nini consent sara je nini area elaka ro phai bo abo khe mining khainani. Thala borok buini jaga o thang khana khai, khaiya. Plus obo Sixth Schedule area. Sixth Schedule area o borok bai khe habwi khlainai. Aboni bagwi no abono chwng strong action ma nanai. Aboni bagwi no je kamini borok je jaga norok tongo, norok abo strong wngdi, kami borok thansa wngdi, thansa wngwi obono lorai ma khainai. Tabuk phano ang khnao tei tarbo nugo boni cable swngjak, norok abono pura norwi rwdi na kha kha khai. Mane without consent bo bahai khe khainai. Tini ang nini nok area oro wngko bera thumjak. Kebo jodi norok hapai khe borok tamo khai khe norok sikok makok ni borok rifri kumuk. Hwnkhe tini khe borok sikok ya doba. Borok sikok ni sase laijak. Tini aswk nok wngko crack khai pai norok o nogo tongna mano. Maya ta. Bwswk tongna nai. Aboni bagwi no bongni kuno right kwrwi obo hai khe phainani, obo hai khe khai phainani. Aboni bagwi chwng strong alert ma wngnai. Chwng ma sichanai. Tabuk laga chwng sichai hwnkha khai, chwng obo hai khe no chwng khaijaknai. Ang mana khaikha saichung. Ang saichung mana khai phuru borok ano dului khibkha. O ONGC ni borok. Hwnkhe ang seni hai khe pakok tongkha, agok phaidi hinwi. Hwnkhe khe ani bwsarok obo hai khe chirikhoma khwnakha kheno ani bwsarok thangkha. Ani bwsa bwrwi sikla, sikla thangkha ta. Hwnkhe thangkha ani busuk tong thangkha, ani bajik baiganarok thangkha. Hwnkhe thangkha ulo khe borok kwbangma thangkha, borok konwi thangbaikha. Aphuru se ano tam hin, siya khe siya tongni siplai rok hino. Nahari, borokno khaio, borokno wngko bum rw phaio, tai borokno siplai siplai wanwi ri kwlang thango. Norok case masa norok hwnwi wanwi ri kwlai thango. Case rijaknai rok hino chwng. Aboro borok thang tong khe sadi. Oro kha khaio, chini borok rok bo involve wngna, je chini borok involve wng tongnai rok no ang koyo, obo hai tangdi, niji saichungni je benefit bai, niji saichungni je chahide bai, please dopha rok no obo hai khe Rwo, hwnkhe taksa notice rwo, nini omo swk se hinwi. Bwswk khe chalak khai thokogwi tong tongkha. A document rok jotono tongo chini thani, tini borok chwngno phai rwphaikha, aboni bagwi chwng jotono thansa khai chwng fight khana nangnai. Tei je obo hai khe injustice je khlaijak tongmani company rok hai khe habwi khlai tongjakmani, aborok chwng sina nango. Ta kaisa chwng nukha ah jagao competent authority, ADM hwnwi borok soi rok rwkhana. Chwng tini swngna muchungo obono je ADM bo soi rwna swkang, notice rwna swkang, bini first priority tai DM rokni public hearing khaina nango. Je kono project take up khaina swkang public hearing khaina nango. Public hearing khaina swkang borok tamo nang? Socio culture economic impact assessment borok khaina nango. Aboni pore borok environment clearance abo nango. Environment impact assessment abo khlaina nango. Aboni yagulo biodiversity impact assessment khaina nango. Joto kusu khai yagulmani pore se borokno ang haino hai ma sao, je kok bai borok bujio, a kok bai ma sanai, je kok bai pori mano, abo hai kheno kagoj bokno ma rwnai. Aboni yagulo se borok je kono project khainani borok kamini amchaini borok agree da agree ya wngmani yagulo se borokno joto kusu rang compensation rwna hwnkha ba age compensation rwi pai se borok ni project no borok execute khai mano, hai khe borok execute khai maya. Aboni bagwi no takhurok bukhurok kisa sisa bai sidi, alad wng sidi. Norok sai se man tongo, jago graho jago hwnwi rangchak paina thangbo hallmark tongkha khe se norok paidi, hai khe ta paidi, ta thokjak hwnwi swijak tongo. Nini MRP je swijak tongo, abono nai se norok paidi hwnwi sajak tongo, norok ta thokjak hwnwi sajagwi tongo. Tamoni bagwi chini Tiprasa rok khe tak phano chwng kha siya ko. Tamoni bagwi tini chwng o jwngjalo kwlai tong. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk tai youth rok, tai bwrwi bwsa rok, norok jotono kha sisidi tabuk le. Obo hai khe kami kami amchai bwswk kosto khe kolomtwi khiklaiwi, dukhono dukho hwnawi, satungno satung hwnawi, watwino watwi hwnawi, samung khaiwi rang puisa ajiwi, tini nok kaisa kahamo tongmano hwnwi, borok tini o nok tangma se, o dalan nok tangma se, tini obo hai khe crack wngwi jotono bini beam jotono bini sat rwmani crack wng thangma khe. Tabuk aro bahai khe tong mannai, today tomorrow sat collapse wngwi bo kwlai mano, today tomorrow pillar kwlai mano, karon bo ras rak sukya ku, mane abo ahai khe tong tongo. Hwnkhe je rak sukmani bo tini aswk khe je boom powerful rwi rwo, hwnkhe vibration bai no abo jotono lori thang maio. It is like, mane harmful as earthquake, bagla phaiphuru khoti wngma hai khe, obo hai khe no khoti. Aboni bagwi no tini chwng bono justice ma rwnai, bono justice rwna thangkha khe o nok tangmani je rang thangmani aboni tin gun kiba pas gun borok ma rang ma rwnai compensation. Abono norok ragwi tongdi, SDM, DM phaikhe abono sadi, norok aro ta thani oro phaidi, oro soi rwphai, rang na phaina kunu soi rwna nangya. DM, SDM phai, ONGC se phai oro ma rwphaina. Karon ADM song se soi rwphaio, DM song soi khaio, borok se accountable, borok se responsible. Aboni bagwino norok nakhai ST Atrocity Act o bo case khaidi, borno FIR khaidi, je trespass, illegal trespass khai nogo hapaimani, mane illegally kaisa elakaro ta kaisa jagao habwi obo hai khe khaimani abono norok bo case khaimani. Aboni bagwino tino je sinai nuknai norok jotono abono twi police o thani case swidi, case swidi tai DM no swidi, abo pore compensation joto rwui taisa nok kwtal khai tangwi rwdi hwnwi sadi. Rang rwya khe taisa nok kwtal khe borok tangwi mannai. Abo maya sa norok kunu ta gosidi. Oro ang khnao 5000 rok hadi po, 20,000 rok goti po, omo da, omo da tongmung. Thala wanjwi area o thala, bor tini bahai khe romwi bujak ya bo, romwi bujak mani yagulo se borokno rang nai thangno rwdi, bo thitlang thani borok no. Thala norok joto bwrwi ongkhorni. SDM phaikhe, BDO phaikhe, DM phaikhe, bo thi twidi, chakra twidi, bo rifridi. Borok naigena. Debbarma sa Khana Soron na hin sabo. Ang kabo si. Abo ya, iko Telemura ni si. SDPO. SDPO. Suno, suno, bo khe ano prothom phaiphuru, usang phaiphuru. Ano khairokjakmano ang chirikhok kap tongma se. Aborok ano khna ta, ta sari, ta sari, amtwi ahai rok se hino. Hwnkhe ang tamo khai norok chinta khlai di. Chaya se nungya nungya khai. Somoyo thuna kuk thuya thuya khai ang hor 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 khai it bok ani yak rok ta khonta hamya kuna bwle. Abo to nugui tongo nini yak rok wngkho. Hwnkhe phulang ni bwskango bisu wngkho. Khokendo, Khokendo Debbarma. Khokendo Debbarma no ang saka. Hwnkha khe borok bongni phone bai ano khlai rwo. Hwnkhe ang saka nwng phainai thang phaidi ta. Nwng kebono bo parani borokno bo mo hai mo hai hinwi swngmani kwrwi, dengmani kwrwi phainai phaidi ama. Debbarma khe sabo bo? Bisu, Bisu MLA bwsla oro ka. Mane ang bo Mothani panchayat body chalok tong porchalana. Hwnkhe khe ang sai sade, dolo romti phai khe abo ang swngwi naima se bachwino, uswk khe udangno hwnwi bo sai tongo. Hwnkhe abo thik ko. Hwnkhe khe oro rogo borok ani hwnkha, tam hwnwi nwng siya khe siya toni hwnwi ang saka, a borok sino. Hwnkhe ang hwnkha ta, chwngbo nwng haino, bwsa haino kwrwi twi phano Agartala thangwi porijak, chwngbo bwsa mairung tuna phano, muitung tuna phano le ma thang le, hwnkha ta ang. Bwkha khe nwng aswk buka bano khaba, hwnkha ta ang. Aboni bagwino norok thansa tonglaidi, thik kami amchai wnglaidi. Taisa judi no oro ONGC hwnkhe phai. Kam si choli tongo, kam stop khaidi. Tai tabukni je o rangni je compensation ang je samani. Nono 25 lakh thangkha kha, 25 ni tin double borok rang ma rwnai. Hai rang ma rwnai, tei nono nok tangwi ma rwnai oro. Ang saka, ang saka. Chwng saimano, chwng saimano oro judi no omo mining khaikha kai, sudu abo simiya. Pukhri tini wngko phatika no rang rwkha, aswk bai paiya khu. Norok twi ma nwngya ma tongnai, karon twi rak thangnai. Tabuk se chwng kacha kuani twi nwng tongo, chwng kunu phan cheri phaiye. Abo sudu norok manglak taisa kai, pura twi rak thangmai nai. Abo chwng system sai mano. Abo se ano bani kwlang tam hwnwi, oro bo uro sulari phaiye lama bo, hwnkhe nini u supply u twi supply chikon. Abo nono swnam ri phaiye, nono sujug subida rinai hwnwi ano. Abo wngkha di, norok swi rok rwlai di, kaham khai, bujikha? Taise chini o Tripura ha to chwng seismic zone mane Bangla ni wngkha. Anytime o Bangla phai mano. Abo bagwi no tini Bangla phai khe nini o gas pipeline no rwkha khe, hotate wngkha phari thangkhe tamo nai? Ha? Gas leak thangma sara Tiprasa thwijaknai. Sudu jaga malik simi thwiglak. Sara elakar borok thwinai. Aphuru khe tamo wngnai? Tini baksa hwn tongna ani jaga kwrwi, ani kheto kwrwi, ani mura kwrwi. Bong twi se thango. Chwng thaya, abo ya. Takhuk tei bukhuk norok bujina nangnai hai se. Nokni jaga jumi joto tong phano, jese gas tong, tini Bangla phai, je kunu wng thakai, leak wng thakai, pherek phano kogwi wng thakai, a gas pipe burst wngkha se. Hwnkhe borok siur tiri rwkha. Tini gas pipeline wngkha thwikha khe sabo wngkha jumi nanai, borok thwikha abo, sabo responsible nanai khe thwiya. Hwnkhe aboni bagwi no norok abo rokno no onorot khaio, bo ampha ma hai bung langa ano Khokendu. Khokendu Debbarma ano ampha ma hai bung langa ang hwnkhe ang sakha. Ani bwsai sikla bo tongo, nabalok bo tongo, sabalok bo tongo, ang bo tongo, ani bwsai bo tongo, lama rogo je kunu wngkha khe nini thamno daitto hwnwi hwn rwkha ang. Thik thok. Nini thamno daitto ani bwsai phano bwsa phano je kunu attack wngkha khe nwngno aboni hwnwi ang sai rwkha.